my God! Chicos, antes de terminar este video me gustaría que se suscribiesen y que le den el like para llegar al fin a la meta de 40 suscriptores, que ya nos falta muy poquito. Y bueno, antes de irme, que les quiero agradecer por lo que viene. Bueno amigos, les quiero agradecer por todo el apoyo, por los comentarios que me mandan saludos y todo eso. Bueno, yo igual estaré mandando saludos, así que bueno. Sin nada más que decir, vamos a terminar este video. Y bueno, la meta que quiero para este año es conseguir los al menos 100 subs, 500 subs. Bueno, ya falta poco para terminar el año, pero estaré haciendo el intento. Ya saben, denle like, me cuesta mucho editar este tipo de videos. Y bueno, recuerden que esto solo lo he hecho con mi tablet, editar, grabar, todo lo he hecho con un celular o con un tablet, mejor dicho. Así que sin nada más que decir, bye bye.